Ewa. Boum. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wa alaykum salam. Salut ma sœur City. Watukufu. Wa alaykum salam Maisha. Watukufu, ndomba Mnyezi Mngu ike nganyi wanono handza Rabbal Alamin. Wa alaykum salam Nasser Swalih. Wa alaykum salam Mama Nadia, ma sœur. Wa alaykum salam Sarah Maulida. Partagez le direct, s'il vous plaît. Watukufu, tsipvia ze salamu zanyu nyontsi pia. Ndo womba Mnyezi Mngu ike nganyi wanono handza Rabbal Alamin. Wa alaykum salam Bakar Nesrin. Mnyezi Mngu yadjaanlie kamdjuha wanono ho handza hahe Rabbal Alamin. Mnyezi Mngu yarihifadhwi, yaripvwene shari shaho wanadamu wa pewu ikao wadjihantsi ha urenda nayi, ha utsimbiana nambi. Merci beaucoup, ma sœur City. Partagez le direct watukufu. Na mpartage message. Hauka ngaridjo ka leo dimanche, la plupart wanadamu wendji ngwao malahoni, ikao ndjo handza ipartagewa hata mdru ikao ndjo ka handza nimrongoze pvanu, ye mwinyi ye sujet ya pvili, yandjiye yaone, yadjuwe ya ukaya mdru ye rondwa ndjema, yekatso lipvambi. Mnyezi Mngu naripvwene shari, wa alaykum salam mwana Shaima, yaripvwene shari shaho wanadamu wa pewu, wandza ze roho mbi, wadjihantsi ya ukaya ho lipva ndjema, yo tsi ndjema, sha ho lipva ndjema, mdru ngu lipvwa mbi, yo nde base yahao. S'il vous plaît, partagez le direct. Mdru atsindjia kapopote. Mna partagez direct, s'il vous plaît. Hauka yo kamtsu partager ndje ndipvwa mapesa, je gagne rien dans le réseau. Ce que j'ai besoin de gagner, que Allah me récompense, que Allah me donne ce que je veux, hunu duniani na akhira. Oui, Mami Ethan, wa alaykum salam. Wa alaykum salam, Mohamed Mze Sheikh Ustadh, fundi wangu mtukufu. Watukufu wa Jamalif, ngamwambioni ze sujet, wadjo kama intéressé wabaki, watsudjo kama intéressé wabouger swafi. Haukaya haina mdru yandjia yapvo, utso partager uwo mdru ikao ulo intéressé ha unafiki, c'est la vérité. Mdru nge intéressé ha unafiki. Mdru nge intéressé ha ndrabo. Kamdungo Thuram sha ntsu partager video za Thuram. Yo nde mana ikao ngandjo ndo bloquer, ngandjo ndo supprimer, haina mdru ikao ngamumono handjia yapvo, katsu partager nayi hakantsi ngunishiliyo. Watukufu wa Jamalif, ze sujet ikao ngaminazo, ngamina sujet mbili, ikao hata ndraru, sha ye sujet ya ndraru, wa alaykum salam Amfia wa Said, yo sujet rayamba juzi. Ngamina sujet, e sujet ya mwando shababi ya wasuli hunu avril, ikao harengwa, wa alaykum salam Marimadji, harengwa ni mwanamshe, c'est vrai, tsi bani hahe, sha hakubali kaye mwanamshe, ye mdrumshe, ikao hasi Komori, hende hamono, wadjulana harumwa réseau, badala wadjulana harumwa réseaux sociaux, hasi Komori, hende hamono, waonana matso kwa matso, wa alaykum salam Mama Fahim, baada waonana matso kwa matso, wadjibizana, waelewana, wahadisi shifami, ola mwanamshe harudi haredjei Farantsa, haredjei Farantsa, hadja habaki pendant quelques mois, haredjei hende halolana, wi Djanfar, Djanfar Soulé, hadja halolana ndaye na ula mwanamshe ikao, ula mwanamme ikao yadjiwa naye dans le réseau. Ani wadjulana harumwa Facebook. Hasihi wende walolana, ula mwanamshe ngaridjo ka hayini ulo Komori, yandzo ya rencontre Mmanga, je viens. Wa alaikum salam, oh, les Azida. Wa alaikum salam, Mama Hussein. Ye objectif yahao, ndo udja Farantsa. Ngamdjo ke message yangu inu la plupart walo Komori ngwadjo unirema mbapvi. Ngwadjo uni contre mbapvi. Yu bonjour Famadji. Sha ngamdjo dja nambiye owazade walo hunu Farantsa. Ikao ngwaonao wendji. Ngwaonao wendji. Wadja hunu manga wanaume wa traîne walo 1000 et 2000 de personnes. Kwatsutsaha wangwaso Komori wende warenge. Baanda wende warenge Komori, sha kwatsundja hikima, na ankili ya ukaya hula ngondo wa gaspiller mapesa hunu ngodjo dja udjitswe. Eka dja hurende nayi. Woyi mwanamme yarengwa ni mwanamshe, wa alaikum salam Has RMW, ikao hende harenge mdrumme hula Komori, ikao ye mwanamme ye mtiti hanaye, c'est vrai, ye mwanashe wahe, c'est vrai, sha kadjadjo shinda yamzaye. Hambitsi Dubai baanda wende walolana, hodja hunu rangu avril, avril, mai, juin. Apvasa rizambao, salut Bedja Hassana. Apvasa rizambao, ye mwanamme ha déplacer Marseille, hambiye mwanamshe ukaya, ntsina uredjei Marseille, hamwamboze kweli, mimi ntsina udjuwa baki dami nawe, ndapvo na hadja, hunsasanya, ndjaka uroha, na mi ngodjo ya ukaya, ni mi mwanashe waho, subhanallah. Yo nde sujet ya mwando. Sujet ya pvili, mdzadze mkomori, yambize mwana hahe. Haukaya ngapvo wendji, wa alaikum salam mama Manon. Ngapvo wendji wamba ukaya Thuram ngutsongo ndjiya question za couple. Badi ndjadjo ndjiya question za couple, yeka ye makadhwi ne mafundi walo Farantsa pvanu ngwarengao ze responsabilités zahao, za ugérer ze ndola fantôme zifanyishihao, ha udhulumu o wanaume, ha udhulumu o ulanga, yeka waka urenga ze responsabilités, badi ze sujet zinu kazidjadjo ni waswili. Yeka pvanu ye mafundi ne makadhwi walo Farantsa, waka urenga ze responsabilités zahao, urenga ze dhwamana zahao, ha ugérer ze ndola, ne ze trahizo zifanyishihao, badi mimi Thuram ndjadjo paro djani paro nambilwa ndrongoo za husu shababi, wala mdzadze, wala mwanamshe. Emana ndjo paro nambilwa, hauka mi ngamzambo ha mastehi, wendji waziye horendana nayi, wendji waziye hotsimbiana mbi. Ye mdzadze woyi haloze mwana hahe ha ukumbi unu Farantsa. Ikao mdzadze woyi nge Farantsa pvanu, nge Marseille pvanu, na ndo djuwa kaye criminel. Haloze mwana hahe na mwanamme ikao ye mdjeni wafanya ukumbi, e mwana hahe hamba ngumwandzo. Baanda e mwana hahe hamba ngumwandzo, hapare mwanamme wahadisi, mwanamme hamba hata mi nganimwandzo, wahadisi wafanye tout ce qu'il faut. Wakaza ukumbi, ukumbi ufanyiwa, ola mdzadze ngasina 2 ans, oui, bonjour, Tipwita Mweba, mon frère. Badala wahadisi, waelewana, wafanya ukumbi wakana dunia, ukumbi wakana mapesa, eka ramba mapesa ndo ukayi wanadamu wende harumwa shuhuli. Shababi wabaki nde ne mdrumshe wahe, wazaya mbayi za wana, wotsi nde mdrumshe ikao hazoweya ya arnaque, wala kadja kubali mdzadze wahe yamenye esprit, sha ula mdzadze hambiye mwana hahe ya ukaya, hulolwa ni mdjeni, pvanu apvasa nge bidi udjo ulolwa ni mdrume mdjini mdje mfanye mashuhuli. E mwana hahe hamwambiya ukaya ntsutsaha ndola yasa yetsotsi nde mdrume hangu, woyi ndo unandzo, unandzizo, razaya wana. Oui, Fauza Saidi Madji. Salam, wa alaikum salam. E mdzadze ula bo watukufu, hasi yapvo hafanya heni za ufanya. Handza hari yafanye malalao, yamenye le ndola he mwana hahe ne mdrume wahe mdjeni, ola mdrume handjiya mazetwani na masera, ngudongo dubilwa. E yakaupvehe hadisi hunu Farantsa, yambiye mwanamshe ukaya wo mdzadze haho, nde mwananya wa mdzadze wahe mwanamshe ulo Komori, nde yahamba ye secret, yatowa ye secret, yapvenuliya ola mwana ne mdrume ya ukaya, emana e mdrume haho yalo helilo, uwo mdzadze haho mwenyi uhuzaya, nde yadja hunu Komori, yadja yarambi hadisi iyo, rimwamba ka yo tsi ndjema, warentsi mwana haho pviyalo ampe, mdzadze hamba ngamwandzi mwana hangu nimloze mo mdjini, apvasa rizambao. Ola mwanamme nge harumwa taabu na mashaka, ye secret ivumbulwa. Yambwa mdzadze wahe mwanamshe nde yamuwa. Mdzadze ngwambo kadjaka ufanya ili yamuwe, sha haka ufanya yawatsambaze. Izo ndizo mdzadze yatemwanye, yahamba ukaya hakahandza yawatsambaze. Ngaridjo hudja harumwa e sujet ya pvili. Subhanallah. Hari ngwandzao ndjema za wana. Hari ngwandzao mahaba ya wana. Hari ngwandzao watowe wana hawo harumwa taabu. Hari ngwandzao wana hawo waenshi harumwa ndola za mahaba. Izo mwandzao ngamwandzao mbandru kwambwa arnaque. Yeke mafundi warenge ze responsabilité zahawo. Ni mitwiramu ndjadjo dja pvanu ndwambilwa makalima no wadzadze hangu walo Farantsa. No wanashe hangu walo Farantsa. Watukufu ngaridjo haraka uke telefoni hangu déjà idangu hadjana ngiyo na problème, ngiyo na 18%, idjo mkinishiha, kaka itimu, idjizime, na pvo ketsu charge, ndjo utimizi nende na hule telefoni ngwadjina. Watukufu, ndo mwambiani ya ukaya troisième sujet kanga mwipvilio, ola mdzadze Maore juzi, ikawe mdzadze Maore wa juzi yarenge mwana hahe yalala naye, yakahandze mwana yake mwana zidakani, Mnyezi Mngu hamdjibu, haukaya hampuse, obu yadjisuicide. Alhamdulillah, oui, Mathilda. Mathilde la Comorienne, bonjour. Mnyezi Mngu hamrepuse. Yandze yadjisuicide. Rangu wakati yaishiye video raifanya. Alhamdulillah, kadjafa. Alhamdulillah, kadjafa. Mdzadze nge oreya animation. Haukaya ha essayer yadjiuwe. Haukaya message nayamba ye famille wamdjuwa wamrambuwa. Wamaore wendji walo harumwa mdji uwo wamrambuwa. Ye mdzadze handza ya essayer yadjisuicide. Mnyezi Mngu hafanye zahe, baanda kadjafa. Kana muo hata hale uone zo husikitisha. Haukaya hufanya ndrongoo ikao kudjaka upense uka un jour wandru ngwadjo udjuwa. Mwana wa mndru uwo mndru kalala naye. Izo ramba wo Mnyezi Mngu nguriniko djawabu. Haukaya zinu Mnyezi Mngu harinika le djawabu, baanda mdzadze kadjaka wona haya holala ne mwana hahe mwenye humzaya, sha baanda rizamba zimtushe, zimdérange, haono ya ukaya vaut mieux yalawe duniani. Wa alaikum salam Fatima Ahamada. Wa alaikum salam Nola Chiko. Vaut mieux ya abandonner ye dunia, ola mdzadze kadjafa, sha ngo oreya animation, ola mbaba ikao haulwawa ne mwana, baanda hahelele ye mwana hahe ne mdrumshe hahe ngwafanya ndrongoo tsondizo, ola mbaba apvasa rizambao, nge ho lapitali, sha nge tranquille, katsi haku mahututu, e mwana mwanamshe wahe, halawa, hende iho, hende haguo kipe mdjomba hahe, apvasa rizambao, ola mdzadze ha essayer yadjisuicide. Mnyezi Mngu hafanye zahe baanda kadjafa. Ngodjoka, wa alaikum salamu Prince. Ngodjoka na muo bo mdzadze Baraka. Ngodjoka na muo bo mwanamshe hangu. Uramba ukaya hurenda nayi tsi ndjema. Mdzadze hangu Mkomori yanizisa masuala o usiku wa djana. Yanambia mwana hangu Turam, le suala lahe mwana ikao halala na mdzadze hahe. Ngamwandzo uzise mafundi wahudjibu wanidjibu. Est-ce que ye mdzadze uwo ne mwana, yeka mdzadze hafu, ye mwana ngena droit yamdzihe tant que mdzadze, baanda halala daye naye? Ngamwandzo le suala lilo uzise mafundi wanidjibu. Wa alaikum salam Djiyama. Suala la pvili ngamwiso bo Turam. Eye mdzadze uwo ne mwana, baanda wahondrana walala pvwadzima na wo mdzadze mwenye humzaya. Eye apvo ngwao harumwa o udzadze nguwo. Sababu nuzise mafundi. E yapvo o udzadze nguwo, e yapvo mama déjà ngu existe harumwa mwana uwo. Hau yapvo nge mdrumshe hahe. Hau yapvo nge hawara hahe. Mdzadze hangu Mkomori mtukufu hanambia nuzise mafundi. Ehe, ye maudu baanda mbaba waye. Yeka itsoka mdzadze hafu, mbaba ngudjo permettre ye mwana uwo, hawe ye mwana uwo nge mwana hosoma mbaba hahe. E baanda mbaba hende hahundre mwana uwo. Wa alaikum salam, ma sœur mwana Bahati. Hende hahundre e mwana hahe. Ngulalo na mdzadze hahe. Est-ce que mbaba uwo déjà ngumconsidérer mwana? E yapvo uwo nge mwana hosoma mbaba. Baanda haono ukaya e mwana hahe ngulalo na mdzadze hahe. Yao masuala mama hangu uwo hanambia niuzise mafundi waridjibu. Eka mdzadze maudu hafu, e mwana uwo ngudjo djuwa umdziha tant que mdzadze? Wa alaikum salam, Fatima Ahmada, mama chérie. Lo suala ikao mdzadze hangu yanuzisa, nuzise mafundi. E mdzadze uwo, eka hafu, ye mwana wo ngudjo djuwa yamdzihe tant que mdzadze hahe baanda halala naye. Hau ngudjo mdziha tant que chéri wahe. E mdzadze uwo, maudu, ngudjo hundra maswa yambe mwana, hau yapvo somwa Mnyezi Mungu, yapvo nge mdru hindri, ndaye ne mwana, rali walala wadzima. Watukufu, ngarendao hukaya ye telefoni ibakisha 17%, djo mkinisha idjizime niyeke tsu charge, hutimizi ndena hulindwa djina, ili hukaya inu dahisa yangami. Watukufu wa Jamalifu, Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Ntsokandza nimwambieni ya ukaya, ye mdzadze yalala ne mwana mdzadze hatru Maore, mwana mshe hatru Maore, ha essayer yandze yadji assassiner, yadji suicider, yadjiuwe, hasibabu baanda harishi yarizirongoa, ye famille yahe wamdjuwa, nduzahe, hau wa Maore hama ndaye wamdjuwa ho mdjini ho, wadjuwa ka ndaye, ola mdzadze ha essayer yadji empoisonner, sha alhamdulillahi, kadjuwahi ya hafa, harengwa ne pompier, nge oreya, Mnyezi Mungu nadjaaliye yapvone, insha Allahu, Mnyezi Mungu yadjaaliye hulawa yapvo, yalawe no unono wahahe, yabaki na muo, insha Allahu, yadodjuwa ukaya zinu nafanya zo kazirendwa, mwana wa mdru, uyo nde damu ya mdru, mdru kadjulala naye. Mnyezi Mungu narinike sitara. Ngarendao mbapvi ha mbapvi. Watukufu, ngarendao harumwa ye sujet ya mwando. Ye sujet ya mwando ngarendao hosomwe shababi woyi. Woyi shababi ikao hadjulihaniha na mwanamshe, ika mwanamshe djo mkinisha yazaye. Au ke mwanamshe nge dans le quarantaine quelque. Hamdjuwe shababi ikao nge Komori sur l'internet wakao ndo hadisi. Harambwa ka we tsi pirate, woyi mwanamshe, woyi mwanamme Mkomori. Ya Latwifu. Baanda wadjulana wakao hadisi ola demi mama, mwanamshe hatru, hatombe amoureux nola shababi. Hamwambia shababi uka ngamdjo kahudja harumwa mashuhuli ho Komori. Ngamdjo dja nihuone. Hala mahadisi kao wakao partager. Ola mdzadze hasi Komori, hende harumwa mashuhuli ya mdjomba hahe. Baanda hufanya mashuhuli haono ola shababi. Haono ka wendo na kaumona harumwa réseau, ro hadisi, ze sura nda zinu wizo. Baanda hende waonana, ola mwanamshe hatombe amoureux za 100%. Sha ngamdo udjuwa bwana swangu mlo hunu Farantsa, ngamdjo kuwa lo Komori ngwadjo unirema. Ye bazi yaho wanaume wendji walo Komori, baike ngapvo wani wadjo uka mafidèle, hauka wanadamu pia tsi sawa. She walo hule objectif yaho wawaswili hunu. Ye objectif yaho wawaswili hunu. Je t'aime, mon cœur. Ntsusi uha pvwatsina uhuhora. Ntsuhundra ruku pvwatsina uhuona. Henu wakati nalala ngamtsongo huona. Tabirini, yala makalima fantôme, ikao la plupart yaho wendji ngwandzao wadje manga. Ye shababi wola hende hamba ngumwandzo, c'est comme ça, siriko uka Komori, baike pvwasihi mdru koko wa 80 ans, yosa Komori, hahimila shababi ulo na 20 ans, ye shababi wo ngudjo subuti yambe tsifu hawe ngamwandzo, ne yadjuwa hudja hunu manga. Baike ngawe na 90 ans. Wa alaikum salam, Papu Adan. Baike ngawe na 90 ans. Ye shababi ulo na 25 ans. Raili ngawe Mfarantsa husihi vacances, hutria ze parfum luxe, ohenda hula ngudjo hamba tsifu hawe, ntsuona djawe, bo bauwa la hangu, bo mwezi wa hangu, bo djuwa la hangu, zila zontsi pia, wa alaikum salam Fahayu, zila zontsi pia ndapvo wandzo wadje manga. Wanashe hangu, mdiwaza ka pvwadja wazade wendji na mazababi wendji, wabalwa udja Farantsa pvanu warendwa cinéma, wawarenga, wabaki ngwawaotshe, watwawa wende zao, watwawa wanawashe wabala udja hunu, watwawa wanaume warenga udja hunu, haukaya wadja hunu, ho hudja hunu objectif wawaswili. Hende hula baanda, wende wahadisi, waelewana, hadjibiwa ne motro wahe, ntsina hamba wende Burundi, je sais pas, ntsina hamba kwadjenda Burundi, je sais pas, sha ola mdzadze hafu hende, hafu hende en 100%, he mwanamme ola. Baanda zifanyishiha, ola mdzadze yahenda, hamwambia mwanamme uka ngamredjei Farantsa, ye retour ngamdjo hudja rimbiziwa. Ngamdjo hudja rimbiziwa, wina semu ngamenyelewe ma fantôme. Haini mwanamme yaumbiwa riziki ngudjo hudja. Sha kena utsonga kari mwambia ni bwana sho hangu kaya, hunu ngapvo mazababi wendji, ma célibataire, wapvira mo baharini, walo hunu. Yeka mrenge wanu yapvo kudjalatsa mapesa mendji, Komori horenga mdru dja hunu. Uka hunu husi Komori wende hurenge mdru hutowa ze mali zahaho humbitsi watawaswili, hadja hahutrahi ngodjo remwa ni AVC. Ngodjo remwa ni AVC. Shika hundja Boulevard National, hune mazababi walo mibure. Hwende Paris, harumwa ze place publique. Hwende hurenge mazababi walo hunu Farantsa. Kudjatowa mapesa wa déplacer mndru udja hunu, yo hutrahi kena uka sawa, hama ndo wakati warenga mndru Komori udja hunu. Haredjei baada haredjei hunu Farantsa. Haredjei Komori, baada hamwambia ula mwanamshe ukaya ngamdjo, no redjei, amredjei Farantsa, ile tu ngamdjo dja rilolane. Ula mwanamshe haredjei kadjafanya même pas 4 mois. Na pvo yeye ndiye yabali ya yembere, na mwishiye. Ye ndiye yabali mbere, yahule mbere, ye ndiye yabali mapesa ya hema zahidi, ye ndiye yahula, yabali ya haina mba hindru, ho udja unu dja préparer nda nike mwanamme ili yamlole. Hanike mwanamme, wiki kima woni, wa alaikum salam. E mwanamme yembere, na ula mndru ulo na famille, hanike mwanamme mapesa hema zahidi, hafournisema e mwanamme mapesa, wafanya mna shuhuli, wafanya mna shuhuli ula Komori, hamaliza he mwanamshe. Hamaliza he mwanamshe. Ngamwendo haraka ukaye telefoni, ibakisha 15%. Hamaliya he mwanamshe. Hwehenda hula wende walolane, c'est normal. E mwanamshe hangu demi mama luxe, ngena besoin le bogosi lahe liwaswili. Hadja zahe, hafanya ze ndzia, hambie mwanamme ukaya, narifanye ba ngami na mndru Dubai, ikao wo mndru ndami, ngudjo shinda hupvira Dubai udja hunu. Ula mwanamme mndru yandzo yadja, oui, ok chérie, mon amour, mon cœur. Ah, vraiment, j'ai hâte de venir là, de rester avec toi. 24 sur 24, mon amour. Ula mwanamshe hafanya ni za ufanya déplacer ula mwanamme mdrumme hahe. Kaliboshi, fantôme, hata Dubai, kadjafanya même pas un mois Dubai. E mwanamshe mapesa yatowa piya yakao déplacer. E mwanamme yatsufanya un mois hindri hatowa 8000 euros. 8000 euros. Ula mwanamme baanda wafanya zabo mdru hangu be, hasi yapvo, hatunwe visa, handjia Farantsa. Avril ndi handjia Farantsa. Hondjia Farantsa avril, ngende ne mdrumshe wahe pvala. C'est normal, yeka mrengwa udja hunu nyi mafantôme, mwadzihe mafu, c'est normal, wanashe hatru wamsasanye nyumba, eba nyi mrende. Ngwandzo mwanamshe yahurenge Komori. Udja hunu wi Yusuf. Hashimi, wa alaikum salam. Yahurenge Komori. Udja hunu Farantsa, yado hubuliya, wolenge heli wandza. Ngudjo husamiza mbapvi rangu, omwezi wa mwando. Bo she utsidoro haku, ha? Hantsi attendre mba situation, ha? Bo she fahamu lebeya. Il faut mdrumshe waho, ngudjo husamiza baanda hurenge udja hunu, ubaki mbapvi ho dahoni, umkele ntsisi. Sha directement baanda hudja, omdji waho wadjuwa ka hudja, ngwandzo udjuhe udoye uha, ngwandzo udjuhe ufanye zo wandzao. Oui, mon frère, Zainou. Ahmada Zainou, mon frère, longue vie à toi. Ula mwanamme handiso ka parasite, pvanu kena bia, kini bakonda, nina mwangalie avril, hari wo mdru yasasanyiwa. Wanga mwandzo wanashe hatru wafanye. Wa alaikum salam Hadidja. C'est normal hahurenge ngudjo hantso dani rangu. Ngudjo bakoda honi. Ngudjo roha. Sha kuna udja, udje direct udungo msadjadja. Wendo watula virus umanene mdrumshe. Ula mwanamme haono ukaya avril mai hasasanyiwa. Hamwambie mwanamshe uka nge bidiyo nende nisi, naone e wanashe hangu. Wanashe hangu waonesi. Ula mwanamshe hamba katsina problème ngaridjo udungana. Wadungana wende hula nisi, baanda wende hula nisi, wabaki hula ula mwanamme, hamwambie mwanamshe, mdrumshe ukaya siha ngamdjo hudja, yapvo ngudjo nifanye billet, ngamdjo redjei, sha ngambaki hunu ula mdrumshe hamwambie ukaya ngodjo ze ndzia, tsi kayiri, rabaki, baike 2 jours hunu, niraka uharenda zatru. Ula mwanamme, ah, siha, siha. Ula mwanamshe hapvira sihi ya Latwif. Hali nde mdrumme katsuhudja. Ye billet yaifanya ipviri. Ula mwanamme hamwambia ukaya ntsina udjuwa hudja, ukaya hona waswili Farantsa, utsoni hontsi dani husasanya ntsuroha. Na pvanu ndo djuwa ukaya pva mi tsi dani haho, mi mwanashe waho. Ketsubidi unsasanye, ketsubidi, e mdrumshe hamwambia ukaya tsohudja djerelewane, hamba ntsuhudja. Yapvo ngarele uka waudu wanashe wahahe. Waudu wanashe wahahe. Ye mavampire ya uka yo mavampire. Waudu wanashe wahahe ndo wamenye akili. Waudu wanashe wahahe ndo wamba tsikubali. Waudu wanashe wahahe ndo wamba tsisiye. Ya Latwif, wonone nde mwarenda. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Nganyi humanga, nganyi nisi, kamdjashinda mwahundra taratibu. Mwarenge sho ngaipasisha mwanamme hanyu. Mwamdéplacer Farantsa udja hunu, mwamdéplacer Komori udja hunu Farantsa. Hadja harongwa ni mdrumshe, yahenda yamlola, waenshi pvwadzima, yamdéplacer, rangu yamlola kwadjafanya même pas 3 mois, 4 mois, hafanya hamdéplacer, hambitsi Dubai, hawaswili hunu Farantsa, finalement, mdje mrenge mwanamme hanyu mumbarlie, mumhentsi nisi, ikabidi mwambie mwana hanyu kadjuha udéplacer wendza. Djuha dagara mdrumme, e mdrumshe. She mana yamba ngukontsi ndapvo mwamla shawiri yakentsi. Halafu ndo hamba kage mdru mdru hazi. Ngamwambeni bo wanashe wangu pvanu nyinyi kweli. Mwanamshe, mdrumshe, she tsa shahe, hama ze fikira zahe nde za nkuhu. Na mletse bauri isa pvanu, mletse cinéma. Ngapvo mabugosi, ma célibataire wendji walo Farantsa pvanu. Zabandi mtso urenga wanu waka ngwamrendaoni na ya wamtraheni. Sha kudja gaspiller mapesa. Uyi ha gaspiller 8000 euros. Uyi ha gaspiller 8000 euros. Usuku yambizwa dena yedi ya bale mapesa. Wende yanike mwana mmeni ya mlole. Lefunyi onesho hangu kamtsushinda mwadjimaîtriser. Kamlatsi bavule manganya mwanadamu wala hitima. Namdje Marseille be mabogoso ngo mwandziani. Namdje Marseille be mabogoso ngo harumwa ze place. Yeka hurenge mndru ya pviro baharini ya sawa swili eze mali zahe hunu Farantsa. Yo hulola ha hutrahi, kuna ure mwani AVC wakati kakudja towa 8000 euros. Shika usi Komori wende hurenge shonga ipasi, désolé. Ngamdjoka ngapvo walo mwema. Ngamdjoka ngapvo warengwa udja hunu walo towa. Ngamdjoka ngapvo warengwa udja hunu walo masaji. Ngamdjoka ngapvo warengwa udja hunu waelewao ye mndru arendwa ndjema. Sha owindji 90% ya Mkomori, yeka shukuri ya ndjema. Yeka dji ndjema. Ili bana djo bwana sho hangu, s'il vous plaît, réveillez-vous, vos esprits vraiment fantômes. Nganyina esprit fantôme. Uwo hapvasa nguono kanga mndru mduhazi. Nguono kanga umhuwa. Wakati wasa Komori wakahonda hadisi leo naye, kadja huona kanga mndru mduhazi. Sha nguono kanga we bella. Nguono kaya ngawe charmante. Nguono kanga we adorable. Nguono kanga we mwezi. Apvasa ngwambo kaya ngawe mndru mduhazi. Mwanamshe hangu Mkomori. Ndjamba ngammenyeleo walo Komori watsunde riziki. Haukaya wo usiku na paro fanya message ya mada inu za djili ya mwanamshe hatru. Na zamba e wanama wandzani wangu wa promotion ndzima walo Komori, wamba wena roho mbi, ngawe Farantsa, ngorimenyeleyo, ritsidjera hundru wandru washe, wadja warilanga tsamba ntsumenyeleyani. Ngamwambo emwandza nkili ya ndjiya nkili. Wala ngamdjuwa ukaya heni udjodja yarenge, uhadjitsaishiya. Wala heni mwema, Mnyezi Mungu nadjaanlie mdje. Mnyezi Mungu nadjaanlie nyi mlo Komori mdje. Sha heni udjo hudja na message ya kubali ndjema yarendwa. Hauka ngamdjao, mdja mtrawa, mdja na roho mbi, mdja na mwoza nkutsu, wamrendani ndjema mwadiwaza. Ngamtsu, ilibitsi na nambi wanashe hangu. Réveillez-vous, mrentsi o, ani mrentsi o vampire mwindji, no fantôme. Emazababe mabogosi ngwao hunu Farantsa wadja, ngwao wendji. Emajoni ngwao wendji. Boulevard National ngwao wendji. Gamaze ngwao wendji. Ze place publique za Farantsa ngwao wendji. Kamdja mwatsaha wandru wa mahanyu wasawa waswili. Mndru natsende Komori hende hatowa mapesa harenge mndru. Ya wale bwana wina roho mbi. Pvanu ikatsuandza nende manga. Pvanu tura moyo wili mrende. Pvanu tura muha waswili Farantsa kwa zarme. Ntsumenyeleyani. Ntsumenyeleyani. Ngamwambia wanashe hangu. Na mfikiri ngo ndo hukana baraka. Mrentso ujinga. Bazi hundru wendji na wendji tsizamba pvanu watrahilwa. Wala ndjamba ka walo Komori ngwao sawa. Ngamina mna mwanamshe hangu, ngamina mwanamshe hangu tsuwo wonge pvanu. Wo ha déplacer si Komori. Hende halola, halolwa ni mwandzani wangu, wo mwandzani wangu. Sha ngamlindo arrivée yahe mwandzani wangu. Yapvo mwandzani wangu djwa badi tura mwena roho mbi. Ngamlindo ye arrivée yahe mwandzani wangu. Yeka hawaswili hunu. Kana ufanya même pas une semaine, il va partir. Habo tura izo hudjuwadje. Ngamlindi tsena nzambe. Wo mwandzani wangu. Eka hawaswili, habo tura wakutsaha mwandzani waho yadje. Ndjaba ntsutsaha yadje. Ndjaba ntsutsaha. Sha je sais. Kamrambu. Hayi, bo tura, rungo menyo. Ntsumenya. Haukaya ndola yo ntsuidjuwa, ndjaidjuwa, ndjambilwa. Sha ngamdjuwo. Ha? Bwana wina roho mbi. Pvanu ngudjo yamenyele mwananya, ntsumenyela mwananya, mwanama. Ngamdjoka kena ufanya même une semaine. Il va partir. Hayi, yapvo tura mugedja kabidi uzambe, ngamzambo. Yapvo wandru na wambe, mi na roho mbi, mi tsikana roho mbi. Mi kana roho mbi, mwandzo na damu ntsi pia. Sha mdru djuwa le gari la sawa naye. Mdru djuwa le gari la bani hahe. Mdru djuwe mwanadamu yalingana naye. Kuna utsodjuwa udjipvuwe wende pvahanu wende wadjoka ngolwa djisise ngamani. Halafu djata. Somoma. Djata. Sha ngamombo Mnyezi Mungu. Ke mdjomba we hawaswili Farantsa. Yofanya trahison. Hatrahi mwanamshe we. Il va comprendre. Wallahi na Mnyezi Mungu. Baike wende mwanama mwandzani wangu. Heni wakati udjo waswili Farantsa. Hutrahi mwanamshe woyi. Eka mi kado vumbua wandru ngandjo vumbua le dzina lahaho. Owalo Komori, Moroni, Basha, wahudjuwe. Ya ukaya hudja hunu, hubaliya roho mbi na upeu. Zila tura muyahamba ko hudja même pas une semaine, ngodjo trawa wende zaho. Haukaya mimi ngamdjuwo ndro, sha eka huwaswili hunu, hutrawe mwanamshe wo, wallahi na Mnyezi Mungu, ngandjo hubalancer. Ngandjo huvumbua, ukawe mdru kadha, upvwa mahala kadha, ni uhudjuwa, si udjulana, rangu wa titi, hata pvasa. Ye mwanadamu wo, raha kadja waswili. Nge ndziani ngwandzo yadje. Halafu ngamlindi tsena no hambi. Hauka ngami sûr ukaya ngodjo mrantsi wendza. Iyo déjà ngamwelewa ukaya kuna ubaki. Halafu ka hurantsi mwanamshe wo huwasuli pvanu. Hurantsi mwanamshe wo, wallahi ngodjo djitswa. Ngamlili tsena nambe. Ngodjo djitswa ukaya ngamdjo hupublier pour la première fois, ngamdjo hupvenua pour la première fois, assume. Eka kutsumtsaha ziya rangu iho. Utsientsa hata udja Farantsa. Je profite de dire ça. Eka kutsumtsaha ziya rangu iho, utsihentsi udja Farantsa rangu. Utsihentsi udja Farantsa rangu. Rangu ulo iho, subutu wambe ukaya désolé chéri, baba ni mi ntsuhutsaha, ntsidjo dja iho tsidja tsihutrahi. Zizi rangu apvasa. Sha eka hu assume ngo udjo, utsi essayer, utsifanye bêtise wamba ngo mtrahi, ba wo mtrahi ngodjo helelea. Wo mtrahi ngodjo helelea, pvo ngamhambiyo. Wo mtrahi ngodjo helelea. Ze fikira ulo nizo za ukaya ngwandzo udje utrawe. Fikiri ndro avant que t'arrives en France. Parce que si tu me trouves, t'as venu en France, hurantsi mzade wo, wallahi na Mnyezi Mungu, ngodjo helelea. Ngamdjo huvumba uka kona ushinda mfanya tambano, ngamdjo shinda nihuwe. Ngamdjo huvumba ukaya we nde mwana mwandzani wangu ndarelesha rangu watiti. Yeka huwasuli hunu, hutrahe mdrumshe haho, ngamdjo hupublier, nihuvumbwe ze swifa zaho, hauka pvo mwanadamu wa pewu. Yapvo tsikambe heli ukaya, ngamdjo ke mwanamshe uwo, nge très folle amoureuse de toi, katsuona, katsuishiya, ba ike ngodjo dja umtrahi, ngudjo hurenga udje hunu. Yapvo ngamlili tsena nihambe ukaya, faites attention. Owasuli hunu Farantsa, ye initiative waitria, respecte mwanamshe uwo, ubaki ndawe naye, mzaye pvwadzima, mfonde famille, yeka hudja hunu, hufanya mafitsi, ngodjo helelea. Wallahi na Mnyezi Mungu, ngodjo helelea. Watukufu wa Jamalif, ngamwambiyo ye mdjomba we ulo nisi. Eka kadjaredjei. Combien de batterie ? 12% qui reste. Yeke mdjomba we ulo nisi, yarantsi mdrumshe hahe, yapare mdrumshe hahe, yambie mdrumshe hahe ya ukaya, ntsina uredjei Marseille, ba pvanu ngo nsasanyo, wo mdru wawasuli avril bo cinéma. Hata mbero wanashe waho watsuhunika walola. Hata masurufu mwanamshe yadja hubelia. Ye mapesa yahe shuhuli yadja hunika. Kutsi reconnaître bo cinéma. Sha ngodjo udu hamba kutsusa Marseille. Wallahi ngodjo siha Marseille. Wallahi ngodjo siha Marseille. Rawe, ro wanashe waho. Eka kamdja reconnaître. Zendje mwamwarendwa. Mwamwambie mwana hanyu. Yaredjei. Yadjangare mdrumshe hahe. E mdrumshe woyi. Yalamba vie vie yahe. Yenda Burundi yakakonda. Haukaya izo ndizo akahandza. Na rambe ze kweli bo wanashe wahangu. Burundi ndi yandziwao. Na mkira ndi mdo, ani mdru adotsaha. Yadotsahi wa sawa naye. Yadotsahi wa mahaba naye. Sha ngamtsongo henda Burundi, Burundi. Ntso use Marseille, ufanye 1 an ou 2 ans ya Burundi ndawe ne mdrumshe haho, wakati uka ngoro hwendeza, hwendeza. Ntso Marseille ufanye 1 an à 2 ans ndawe ne mdrumshe haho, ya hurenga Komori, udja hunu, rangu avril, apvasa rizambao, hwamba kutsudja Marseille, raidi uhudungana ndo ne mdrumshe haho, mdje mwono wanashe waho, hwambia ya seza ngodjo hudja. Ntso udje ubaki ndawe naye, ufanye 1 an ya 2 ans ya Burundi, ya hundre mna mwana hosoni mwaho, nge wakati iyo udjuhe wende zaho. Ngamrudi tsena nuhambiye. Eka kudja siha Marseille, wadja wangare mdrumshe haho, wadja wamdjibiza, mwaenshi 1 an à 2 ans ya Burundi. Wallahi ngamdjo hupublier. Wandru wambe bo Twila, wanu tsudo wambe ukana hupublier. Badi wakati niko ufanya menace wanadamu ngwa régler hao. Ye mdru nko udja pvanu tsi mdéfier tsamba ngamdjo mvumbuwe, mana kami kamvumbuwa. Badi yo ishe message ngu obéisse. Yapvo mtsishangaye. Pvanu eka tsamba ngamdjo vumbua mdru, ndjadja na mvumbuwa, pvala ha accepter izo nahamba haelewa. Sha eka woyi kadja zifanya. Yaredjei Marseille, yadja baki nde ne mdrumshe hahe. Yadjibize mdrumshe hahe. Yandzize mdrumshe hahe. Yenda Burundi hata maha yadjo, e mdrumshe hahe yadjoka uka fier yake konta. Mnyezi Mungu yadjo wapva mwana. Wallahi na Mnyezi Mungu ngamdjo hupublier rawe ro wanashe waho. Hauka nyi ma belle-sœur mrendeha nkunguni. Nyi ma belle-sœur mrendeha na roho mbi. Kamtsi reconnaître ya mdru ikao yarendwa ndjema. Mnganyi Farantsa kamdja shinda mwarenge mwana mma hanyu. Ueyi kadjafanya mariage ndaye naye. Ueyi hatowa mapesa yatsuka mashashi 8000 euros. Ha déplacer mwana mma hanyu Dubai hudja hunu Farantsa. Yendo la yahe nda investisse mapesa. Ngamwandzo mumbloquer mwanamshe yake harumwa problème. Mwanamshe wangu udjitsaisha be nde problème ya hanyu. Ngapvo mabogosi walo hunu wadjaya. Wandzao na mwambe, wanaume mwandzao. Na mtsoni nongone ya privé, ngamdjo shinda nihundre mabogosi wa mlole. Na yi ngamwambio ni kaina mwanamme ndjo umtsaha. Wo kudjo respecter ukaya yo trahi, ntsina mba nafasi. Ngamdjo mwambe bo wanashe wahangu. Haina mwanamme ndjo umtsaha. Eka mdru hadjibiwa na mwanamme, ngwandzo yalolwa. Hanambia mi Twiramu, ngamdjo shinda nimtsaishi. Na mi katsi mtsaha na kesulu kaya ngapvo garantie. E mwanamme woyo trahi ntsina mba nafasi. Raha na udjuha mwende mwarenge wandru ikao watsoma reconnaissant. Ngapvo walo Komori ikao ma reconnaissant. Ngapvo warongoa wadja pvanu wa respecte wandru washe hawo. Ngapvo warongoa wadja pvanu walo masaji. Sha ngami en pourcentage, owarongoa wadja pvanu wendji, ikao wandisa na ze mwenje, ngwatsongo undjia fikira mbi, wayeuha, waono ha, pvanu mi ze rêve zahangu, tsikandza ndje Farantsa, sha tsikandza mzungu. Iyo rêve mi nakanayo mi Twiramu. Pvo nilo Komori ze mbio zahangu. Mzungu, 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 je veux une blanche, mzungu, tsidja tsiwono. Mnyezi Mungu narisamihi, sha rishindi rifanya ena. Tsifanya ena dami na mzungu. Sha tsiramba ukaya mzungu tsi sawa na Mkomori. Owanashe hatru wona ladha. Owanashe hatru wo unuka ndro. Owanashe hatru wo djibaliya ndro. Owanashe hatru wo wema. Kayiri ye mwanamshe Mkomori rahana ze kabila zindrwadjina. Kayiri ye mwanamshe Mkomori rahana ze kabila zindrwadjina. Kayiri. Izo tabiri koka nizo Komori. Watukufu wanashe hangu, s'il vous plaît, ndo hukana baraka. Il faut penser avant de réagir, watukufu. Il faut penser à lieu de faire n'importe quoi, watukufu. Mtsidje mdjiyantsi bo wanashe hangu ke objectif yahanyu ndo hudja pvanu, mkentsi mdjuwe wandru sur l'internet, unike mwanadamu la confiance. Ufanye mafitsi. Namfikiri ndro. Beye ulo Komori, bayi ke mdzadze ulo na 90 ans. Shekala wa hunu habala passeport ya rudjwa si Komori ngudjo hundra mdrume. Iyo swiri ngudjo hundra, uka ngasina besoin lidje. Ngudjo hundra. Bayi ke mwanamshe ulo na 70 ans, yo sa Komori ngudjo hundra motro wa 30 ou 20 ans. Iyo swiri ngudjo hundra. Yo ngamzidjuwao. Ka walo hula ngwandzo wadje, muhimu watso waswili. Omndru na utso waswili Charles de Gaulle, mndru ngone ze mendje ne ze métro, putain. Si en France, wakati la fikira ngadjo pvale rêve yahangu mndru kadha, pvala tsikane motro hangu hadja hunu, pvala tsikana mndru kadha, il faut nimtsahe. C'est comme ça. S'il vous plaît, ndo hukana baraka. Pensez un peu. Pensez un peu. Namdjifikiri be bwana weyi katsi reconnaissant. Mwono ka weyi linu vampire mwanadamu wa pewu. Yo nde mana rambi wanashe hangu ukaya yeka kamdja hundra solution. Yeka kamdja hundra solution. Yeka kamdja hundra solution. Bo wanashe hangu. Mwambiye mwana mma hanyu yaredjeyi yadje angare mdru mma hahe. Ngamdjo publier mwana mma hanyu. Ni publier ne famille yahanyu. Nimwambiye nyi ukaya wandru wanadamu mwatso ma reconnaissant. Wahaliliye mwana mshe hawo. Wa alaikum salam, ma sœur Mama Nizar. Ika wahaliliye mwana mma hawo. Ika mwana mma hawo wasulu Farantsa. Oli ya ubaki ndene mdru mshe hahe, mdru mshe hahe. Sha wa mgardo dahoni. Yasubutu yambiye mdru mshe hahe ukaya nge mdru mduhazi. Kapvwadja heya mdru mduhazi harumwa mahaba. S'il s'agit mwanamshe. Haukaya Khadija, mdrumshe wa Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wasallam. Utukufu na umwendeleye. Haka mdru mduhazi rana Mtrume, na Mtrume hamlola. Mtrume hamlola. Mahaba kadja heya na âge. Ndziro. Mahaba kadja heya na maha. Ya uka wenge na maha djana, wenge na maha mengo mitsanu. Halafu bo wanashe hangu sha namkiradhi. Hani mdru adola mbuwa. Utsitsona mdru ulo basha, haufanya mna message. Ça va, tu es belle. C'est vrai, je suis belle. Ah, merci. Ah, ye belle ila dia hwangamiza, utsudjuwa ka ule muhimu wahe, ngwandzo rwariye le, ya rwariye. Esha ani, esha ibahizo shahawani, ya wasuli mandza djanganya ni cinéma. Mabogosi ngwa wendji. Hau walo kuma uze bwana doyi, mwanadamu ye wape utiramu. Watukufu ngalo harumwa sujet ya ukaya telefoni ibakisha 10%. Ntsutsaha izime rani djatimize sujet. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Yarinike mwiso mwema. Wanashe hangu mdjiankili. Ye mwanamme we yadodjoka ye mwanadamu wa pewu. Yarendwa ndjema ni mdrumshe yatsu reconnaissant. O wanashe wahe wamhaliliya oliya umwambiya djuhonda ngare mdrumme haho. E mdrumshe haho. Sha ngo yapvo djuma ufanya nayi, ya Latwif. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema ya Rabbi. Wanashe hangu Mnyezi Mungu namregezeni ze ankili. Namkiradhi bo wanaume ngwao hunu manga. Leo ka udéplacer wende Komori. Pvala ngodo wadjangamizo udjitwa harumwa ajali. Udjitwa harumwa problème. Wakati ka ngodo wa investisse mapesa. Urenge mdru dja hunu djo mnike na makartasi ya hutra. Na hunu ko Farantsa. Ngodjo hundra mdru ka ngodjo mnika makartasi ya mba ha hutra. Sha kuna ulatsa na mali tso ntsashi wandru ukana baraka. Wotsi upe ushaga mambo heze taabu zidjiri wanashe hatru wasubiseo. Wengi harumwa problème mdru ya investisse mapesa tsu mashashi. Ya ude na rambe 8000 euros yedi ya ho msafara. Ye mapesa he shuhuli ya kaunike mwanamme ya mlole. Ya mdéplacer yadje hunu avril ya djulwa ka we mdru ye dangarwa wanashe yambe katsu hudja. Ba ye mdru mduhazi rahana ye. Pvanu we mdru mduhazi. Pvanu ngwandzo unisasanye. Rangu siku na hadja ngo nisasanyo. E ngwandzo mkahindru. Wenga wanaume wenda wolola wandru wasodjuwa na ndana ijo. C'est, watukufu, ngada mwa deuxième sujet parce que téléphone ibakisha na 9%. Watukufu wa Jamalif, deuxième sujet. Woyi mdzadze yafanyisa ukumbi harumwa omdji wa Marseille. Ikawe mdzadze woyi haloze mwana hahe na mwanamme mdjeni. Wadzadze, pvanu ze fikira mlo nizo hindri. Isho mwandzao sitara. Wana hanyu watsirenge mavampire, wana hanyu watsirenge mademo, watsirenge magadra, watsirenge wahindi, watsirenge wazungu. Izo nde ze mbio za hanyu. Sha izo tsi zo mwandzao. Ngamwandzao tumo la hafula, na sitara ya ndrabo. E mdzadze woyi haloze mwana hahe na mwanamshe. E mwanamshe wafanya ukumbi. Ikao iwahi ndo andza ike mariage arrangé. Bonjour Hassanat Mfaume Naida. Ikandza ike mariage arrangé. Baanda ikandza ike mariage arrangé, eza djiri hindri? Eza fanyisha hindri watukufu? Eza fanyisha ndo ukaya ula mwanamshe, ula motro, wakaza o usiku, hadja halola ula mwanamshe, baanda walolana, hashindi ha percé, haukaya baike mariage arrangé, sha hashindi habailiye mdrumshe hahe ya mahaba. Haukaya, e mwanamme ulo incapable, yeka lola mdrumshe atsomdjuwa. E mwanamme ulo capable wa ushinda ya hadaye mdrumshe ya mahaba na makalima. Na wana madjimbu wa kira sentimental, wa kiromantique. Tu peux être dur, sha, et s'il s'agit de parler avec ta femme ou ta future femme, sois être posé, tranquille, calmement. Wallah, ngodjo shinda upercé. E mwanamme woyi hafanya mariage arrangé, sha hashindi ha percé. Hauka ngudjo ka mwanamshe linu fleur, mtsese, ha, mdjivize, ha, mwambiwa na makalima ikao yatsikane hamu. Haukaya mwanamme na mdrumshe, eka ngwao en couple, e mdrumme katsu babuha, e mdrumme katsu nga mahadisi ya hamba, e mdrumshe ndo urongoa, e mdrumshe tsona ukaya linu kapulu. Sha mdrumme woyo ukana makalima ya kifadhwahaya. Oui, Ben Ali Atuya. Makalima kifadhwahaya. Wendjo wona, pvanu tira mwoyi, ye udja pvanu hadjuse mabra, harongoa kiusiu, na pvo ngamdjo mona à côté, ngudjuhezo mnadji bwashili, c'est normal. Si je parle là, je parle pour que ça change et je vais montrer qui est tyran à mon visage. Mais si je suis pas là, à côté, s'il s'agit de parler à l'amour de ma vie ou ma future femme, je vais chanter en indien et je vais danser pour qu'il soit content. C'est comme ça un homme complet. Sha ntsina udja pvanu ndrongo hausiu, ngamrongoa damna ndrongo zo hausiu. Humrongoza, ngamrongoza, nike bardan wa salama. Hama madji ya lala. Yo nde lwa bidi urongoze mdrumshe waho yake content. Wendji kwatsudjuwa. Ye mdzadze woyi watukufu hwenda haraka, ye ndola ifanyishiha, o ukumbi ufanyishiha, ola halola e mwanamshe ola, hashindi haza wana waili ndaye naye. Baanda washinda waza wana waili ndaye naye, wafanye vie yahawo, ola mdzadze hambia ola mwana hahe ya ukaya, pvanu usa hulolwa ne mdrumme waho uwo, mzaya wana waili, sha ndo djuwa ya ukaya, we mwana ikao udjo kandza ulolwa he ada. E mdrumme waho uwo, un jour, ibidi yende zahe ulolwa ni mdrumme mdjini, ola mwanamshe hamba, maman, ça c'est quoi ça? J'ai mon mari, il m'aime bien, il me respecte, j'ai fait des enfants avec, on est là, on est tranquille, et tu viens de me dire de séparer avec mon mari? Hamba non, non, ho mdjini, iyo faradhwi rifanya ada. Hamba où est le problème? E mdrumme wangu kudjofanya, hamba non, non, kena ukiri. Kena ukiri, e mdrumme hangu, e mdrumme waho ne ngudjo enda zahe, rifanye taratibu lola ni mdrumme mdjini. E mwanamshe hamwambia, maman, je peux pas faire ça. Wende mbaba wana hangu, je l'aime, il m'aime. Ola mdzadze hadjuwa ka e mwana hahe nge dur, kana uparo ele e hafanya. Ola mdzadze hasi yapvo, hasi Komori. Hahonda vite fait ngamweshelezeni video naifanya pvanu. Video naifanya ngasina combien de pourcents? 9%. Ye video naifanya, ngamweshelea tsifanya video pvanu, ya mdzadze ikawe mwana hahe hahundru mdrumme mkomori, hambia mdzadze hahe ka mama, ngamwandzo mdru kadhaa, hambaliya hudjo dahoni, bahi ola mdzadze hamwambia mwana hahe ya ukaya, kana uhulola, ngamwandzo ulola ni mdrumme mdjini. Ola mwanamshe hamwambia mama hahe ya ukaya, maman, je l'aime, j'aime le mec, je l'aime, il est l'homme de ma vie. Mdzadze hamwambia ukaya, c'est obligé ulola ni mdrumme mdjini. Yo hadisi namba pvanu ngamwandzo, ngamdjo nambia pvo ka ngamweshelea. Ola mdzadze hafanya. Ola mdzadze hamwambia mwana hahe ukaya ngamso Komori, utsisubutu fanya ze ndrongo izo, ngamso Komori nredjei. Ola mdzadze hosiha, ola mwana hende hambia mbaba hahe, mbaba hahe hamwambia ukaya mwana hangu, merci beaucoup, baada kudjanibeliya gadra, udjanibeliya muhindi, udjanibeliya kabila ndrwadjina, ngamiradhi mwanamme yahulole, na udjo towa idhini, ndami mbaba haho sha tsi mdzadze haho. Mdzadze haho katsina amri. E mwandza amri mbaba. Ola mbaba hakandza tawe zina, haumbize mwana hahe, ne mwanamme ola. Ola mdzadze nge Komori, haishake mwana hahe, Halolwa ne bwana ola. Mdzadze handisa masera hula, handiso préparer ze misili, ne masahiri. Oui, salamu hala gentillesse. Baanda hambilwe ke mwana hahe hambiziwa. E mwanamshe hahundru mna nyumba wahe nde ne mdrume hahe, mdzadze hafanya 2 mois hula Komori, hola wa hula yadje. Ngamdjo eshelea izo huka ngamwendo vite fait, ndjo rodja harumwa sujet, hola wa hula yadje. Hadjuwa ke mwana hahe halolwa, hadjipréparer, hambie mwana hahe ukaya ngodjo nambwa wakati mdrume haho yadjo ukaya pvo, nidje nimwoneni, ola motro ngwambo ukaya, merci beaucoup, ah, maman hangu nge contente, déjà elle est pas fâchée, elle est arrivée, elle m'a demandé qu'elle veut venir voir mon mari. Ola mdzadze uhidja, o usiku ula uka usiku wa dimanche, ola mdzadze hendo dahoni hula, hahe mwana hahe ne mdrume hahe, ho henda hula bo mdru hangu, hende hawaono, hatsehe, hamba mafitsi horoha, ola mwanamme handiso dubilwa ni mawade. Kapvwadjapvira quelques jours, e mwanamshe harantsi mdrume hahe, hata wahende zahe. E mwanamme ngomo ndziani, ngutsongo, nge mdjufumuo, ngukontsi harumwa ze place za Marché Soleil na Bazar Dimanche, wa Komori ngwambira womona, ngwafikirio ola gadra, hauka e mwanamme hatsitsa ze nyile. Bese ngamwesheleyao, ye sujet iyo tsiyamba pvanu. Ye mwanamshe haroha hende zahe, baada mdzadze hala Komori hende dahoni hahe mwana hahe. E mwanamshe harantsi mdrume hahe, hata wahende zahe, ola mwanamme hadjuha muo, ngukontsi mo ndziani, yo lala mo ndziani. Wo mdzadze mkomori yazifanya rizamba pvanu. Bahi zinu eza leo bo watukufu, ola mdzadze haharaya, yendola, ayi, baada haka, yende hata waye, yendola ifanyisho ukumbi, hambie mwana hahe yamane ne mdrume hahe, mwana hamba, maman, je peux pas faire ça, j'aime mon mari, je respecte mon mari, je vais rester avec mon mari, parce que il est le père de mes enfants. Merci beaucoup, City. Il est le père de mes enfants. Mdzadze hambie mwana hahe ukaya, Komori hatru, tsi ufanya anda. Nge obligatoire ulone mdrume mdjini. Ola mdrume, ola mwana hamba, maman, je peux pas faire ça. Ola mdzadze hasi Komori, haka hwenda yende yadjipréparer yandze yamenye ndola. Baanda hende yadjipréparer nde yamenye ndola hindri. Hende hula hende hashawiri nde ne fami. Ye fami wambia mdzadze ya ukaya, rantsi. Na pvala harumwa fami, pvotsoka ye mwengwa ne mwandziwa. Ye fami wamwambia uka rantsi, utsimenye ndola iyo. Hamba ifoni watsamba yaze paswa mwandzo mwana hangu yalola ni mdrume mdjini. Badi wadzadze wanu wabele roho mbi. Mtsubeli ye roho mbi ukuwa wana hanyu watsulula no mdru wa midjini. Nanyi ngamdjukuwa wana hanyu ngwa umanga, ngwa ishudo na kabila zindji. Wohenda hula, ye fami ngwadjaka d'accord, sha mdzadze hafanya izo ikao nde yaona maswila. Hende haono wagangi, wa masahili na mafitsi. Hayi fami waka au courant, haka wamwambia zirantsi kadja zirantsi. Horedja hunu Farantsa. Hende oda hona he mwana hahe ne mdrumshe hahe. E mwana hahe ne mdrume hahe. E mdrume hahe mwana. Hoenda hula, mdzadze haredjei. E mwanadamu ola ngudubilwa. Ngundjidubilwa hama mdru ulo na kifafa. Ngulao mapvopvo hanywanyi. Hende hata wayi katsi tranquille. O mwana hahe ngadjaka usante ka ola mdzadze hahe. Ngwadjaka udjuwa ka ola mdzadze hahe. E mwanamme ula hapviwa malapitali na malapitali kwatsuona uwade. Hapviwa malapitali na malapitali kwatsuona ndrongo ikao ndo zilo mwoni pvala. E madoktori ngwambo karutsuona. Wende mafundi na mafundi wamfanya malalao kwatsuona shawiri. E mwanadamu ola déjà irendeha, hama uwade, hama mafufuma, hama mdru ulo na kifafa, henu wakati ngudubilwa. Finalement, ola motro ola ha déplacer, hadungana nde ne mdrume hahe, wasi Komori, wende wafanye malalao ya Shingazidja. Waredjei, nge mwananya mdzadze hahe ulo Komori, yaka upare mwanamshe hamwambia uka ngamhambo hadisi. Hauka ya ntsutsaha maudu Mnyezi Mngu yadje yabe ngami shahidi. Mdzadze haho usiku yasa vacances, hadja hari rishawiri rifanye masahiri, na nyigangi ritsabaze couple yaho ne mdrume haho, rimwambia mdzadze haho yatsizifanye, mdzadze haho hazifanya. Eza hundre mdrume haho yamuwa mdzadze haho. Eza uhundre mdrume haho, eyamuwa mdzadze haho. Enda mbiye mdzadze haho ya butu. Ngamdjuka wanadamu wendji nganyi vraiment nganyi fâchés. Wendji mdépenser hamdjo handza turamu ya vumbuwe. Izo ndizo mwadjo handza ukaya zindrongo zilo ndziro. Wandru hama nda wani ya Latwifu. Izo ndizo mdjuka, izo ndizo mwadjo handza, mdjo handza nimvumbuwe. Izo ndizo mwadjo handza. Je comprends. Hauka ze ntsilongo zilo nyangu. Ola mwana hapara mama hakuwa na walo wazalwa pvanu kwado hésiter. Hambia mama, maman, maman, t'es criminelle. Maman, t'as pas honte. Qu'est-ce que t'as fait à mon mari ? On t'a fait quoi ? Ola mdzadze hamba ukaya ndjafanya nimdjuse muo, tsifanya ni séparer. Lo ndele kalima mdzadze accepte. Hauka mdzadze kadjadjudjuwa yambe izo ndrabo. Sha hamba ukaya tsifanya ni séparer. Sha ndjafanya ili e mdrume haho yadjuhe muo. Badi mdru djuwa ufanya nyigangi bo wadzadze hangu mlo na ze roho mbi. Ze nyigangi zikauha, ngodjo djo ufanya ugangi mwanaho yado hunika ze mali zahe, zende za tourner, zende zimwangamize. Watukufu, ula mdzadze ha essayer hasi Komori yariende ya butu, yahundre solution, kapvadja parihani ha solution. Ye mwana hadjihundru waye katsina tashwa, haunuka yatwira muzambi, wadzadze waswatsi zifanye. Mdzadze hangu hasi henda hundre solution, ye mdrume hangu toujours, il est toujours comme ça, ngutsongo dubilwa. Ya Rabbi. Wadzadze hangu, ndo dati mpaka ndo mo mdjini. Wadzadze ma fantôme, désolé wadzadze hangu. Eka tsabale wadzadze ma fantôme ndo wahima ha nyigangi. Ndo wahima ha umenya zendela za wana hawo. Ndo wahima ndzangamizo wana hawo. Ndo wadzadze ma fantôme ni wavumbu wawo. Sha tsi nda nyinyi ntsi pia wadzadze hangu. Na mkena dimleti zero hombi ba nganyi manga. Mka ma blédard. Hula Komori bo wadzadze hangu. Mdja hunu manga. Mdja mhundru riziki. Mhundru mahaba. Mhundru makartasi. Nganyi hunu manga. Mzayo wana. Wana hanyu. Wo ma blédard ba nda nyi ma blédard. Sha mdja mhundru ka ngamwandzo wana hanyu. Mwafanye obligation. Na nyi mwazalwa Farantsa. Ngwaenshio ndo na kabila zindji. Wana hanyu ngwahundra wa Komori. Uli ya wa accepter. Ya wandza. Mwende hata ngamdjo ndugu za masahiri. Mdjuse wandru muo. Bali ngamwandzo wandru wa midjini hanyu. Ça veut dire quoi ça ? Ndo la ya mdjini, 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 mdjini. Ye sasi hindri. Wantsi wana mawaza ya Komori wadjwamba ukaya, mpaka mdru mo mdjini. Sha mwana wana mawaza ya Farantsa, waenshio ndo ne Magadra, waenshio ndo no Wahindi, waenshio ndo ne ze kabila, ze en pourcentage, ne malezi ye mendji, ngwayaenshio mo pvondze ndo na kabila zindji. Wana hanyu ngwahundra wa Komori, oli ya wa accepter ze ndola izo, ngamwandzo mwadhulumu, mwapvu harimwa mbaro, hari mpaka mdru mo mdjini, mdru mo mdjini, bahe mwende ani mwadhulumu wana hanyu. Ye mdzadze wenda hadhulumu mdru innocent. Hadhulumu mwanadamu ikao innocent. Ya Latwif. Mwana ikao nge yapvo. Wotsi mdru ikao yadunge mwana haho ha kartasi, hafanya ukumbi, naye hakana makartasi, wo mwana melona nationalité, e mwana haho yalona nationalité, ya accepter, yafanya ukumbi, naye tsi mdru ulona besoin makartasi, ngodo wa mdhulumu bari ngwadzi mwana haho mloze na fantôme ho mdjini. Pvanu hata pvo mwisha uzaza na waho ize madjimbo. Sho ndo Ngazidjani. Ndo latsi mpaka mo mdjini. Mdzadze ulo Farantsa. Djibu eke mwana wa haba hobela Mkomori. Be mwana wana hanyu ngwaenshio na kabila zindji mo likoli. Ngwatrene ndo na kabila zindji mo likoli. Wazalwa harimwa nature ya Farantsa. Wazalwa harimwa climat ya Farantsa. Ngwaenshio hunu Farantsa. Ngwadjuwa mkotso wa kifarantsa. Wadjuwa ne mentalité ya kifarantsa. Yeke mwana wa bela Mkomori. Himidi ya pveza usingani. Sha utsende humloza. Uhundra ukumbi. Hudjuha udjundu. Udjuha na nyigangi. Bari ngwadzo mwana ho darenge mdru mo mdjini. Ngwadzo mwana ho yalolane mdru mo mdjini. Ndola, ndola. Ada, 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 fantôme. Ana de merde, désolé. Eka nda ni de yatsoga mtsogo ule mandru magangi. Na utsogo wana hanyu mwala tso wana hanyu. Utsogo wana hanyu wa disparaître malaoni hanyu. Wadzadze wendji wana hawo wa disparaître. Hako wadzadze ngwa obligé wo. Mwana mdru mnika malezi. Mdru mbelia malezi. Malezi djo mbele rangu utitini. Hata uheya. Zo djo mambia ngudjuelewa. Combien de pourcents ? 6% qui restent. Watukufu, désolé, wadzadze hangu. Eka tsi nde hata tsirongowa nayi, c'est pas mon objectif. Eka tsi nde hata tsirongowa kalima la mtabishani, c'est pas mon objectif. Mais ça fait mal. Shababi hotso menye le maesha. Yadjiswa muo. Ni mdzadze hahe mwanamshe. Bahari ngwandzo ya séparer mwana hahe. Ye pvanu ukandza nyikumbi. Ukandza mali uzihundru. We tsi mdru ikao hakana besoin na makartasi ni mwana haho. We mdru ikao yalona makartasi yahahe. Yalona nationalité yahahe. E mwana haho yalona nationalité. Sha ngwandzo ukaya ria rentsi yalolane mdru mo mdjini. Pvanu kamtsuri ya Mnyezi Mungu. Pvanu shetwani hamdjana harimwa ze esprit hata kamtsona réalité. Shetwani hamdjana harimwa ze esprit hata mfuze roho kamtsona kazendeze kweli. She roho yaho, nde mo mdjini, nde mo mdjini, nde mo mdjini, nde mo mdjini. Je m'emballe, je m'emballe, je m'en fous, je m'en fous. Ze kolina zamba, sha tsamba nde mo mdjini. Ya Rabbi, ya Rabbi. Mnyezi Mungu, pveha imani yindji osoni mwa wadzadze hatru. Pveha imani yindji osoni mwa wadzadze hatru. Mnyezi Mungu ngaruhuombao. Ya Rabbi, uombe, ngarandzo imani yindji osoni mwa wadzadze hatru walo Farantsa pvanu, watso uyelewe savoir vivre, warenga ule ubatani na mafitsi ya kimidji na midji, ya uka mdru mo mdjini nde mwandza valeur, she mdjeni kandza valeur, na wo wendji wahanyu mlolani wadjeni. Ye mdzadze wa yimba ye mdrume hahe mdjeni. Ye mdzadze wa mdrume hahe mdjeni. Ye mdrume yamlola omwandoni wo mdjeni. Ye mdrume yalo nde naye wo mdjeni yapvasa. Halafu kamtsina hata mba roho ndjema ya usikinia ze couple za wana hanyu. Sha mhundru ze mali, ne makesi ya mapesa, ya heze nyikumbi, ili tsena mdji ya fikira mbi, ndo mdjini, ndo mdjini, o mdjini yo ngiyo na ndrongo hindri. Wa alaikum salam Lamia Kassim. O mdjini ngiyo na ndrongo hindri. Mdzadze dani haho ngodjo djuse muo. Ye mdrume wahe mwana haho, umenyele maesha. Na pvo hufanya ukumbi, hurenge ze mali, hupare mabani haho. Uwo mwanamme ikao ulo ne makartasi yahe, e mwanamshe alo ne makartasi yahe, sha tsi mwanamme ikao haka hudja djatsa makartasi. Hayi? Hudo hamba uka mimi ndjafanya nyigangi ni mdjuse muo. Tsifanya ili niwatsambaze. T'as pas honte, maman ? T'as pas honte de dire ça ? T'as le cœur de dire ça ? Que j'ai fait ça pour les séparer ? Oui, t'as fait ça pour les séparer. Pvahe mazetwani ne madjini na ba ukaya, narilatse kasata he mwana we. Narifanye mwana we yatsike mwenye. C'est qui ? Ya Rabbi, Mnyezi Mngu aruombe uhadzahi Rabbal Alamin. Uwadzadze hatru walo na ze fikira fantôme. Wanike imani. 5% qui reste. Be mu appel tsina kosida zirange parce que téléphone ibakisha 5%. Mais je vais essayer. Wanike imani, owadzadze hangu, walo Farantsa pvanu, wakane hikima, wayelewe, ya ukaya mwana mdru mwandza, mwana mdru mtukuza, mwana mdru djibiwa, ngira mbi harumwa ntsi ya pewu hama nda yinu, ikawe ntsi yinu, ye ntsi ya Komori, ye ntsi ya Farantsa yinu, ngemenyao sha ketsurengeza. Na mkiro dhondo hukana baraka. Na mkiro dhondo hukana baraka. Bo wadzadze hangu, mkinaye, ne mahaba wana hanyu, wombanyani wa Komori, mbize msinganiye, mdjibiwa, be wana hanyu ngwaensho na kabila zindji. 50% ho wana zalwa pvanu ngwarengao kabila zitso zahatru, hauka ngwao promotion zahao mo likoli, ngwasoma pvwadzima dawo nao mo likoli, wadungana rangu maternelle, hata waswili collège, hata waswili lycée, hata waswili terminale, hata waswili université, ngwadjulanao, ngwarambulanao. Ile udjo bala Mkomori, nadjibiwa, ye mdzadze we mwana uharenge Mkomori, hufanya ukumbi, ngodjo ufanya nyigangi, use Komori, wende wamfanye masahiri, ye mwana, ye uwasépare, finalement bala kofanya masahiri umtro wade. Ye mwana, ye mdrume wahe mwana haho yado ndjia masera na mabibi, yado dubilwa hama mdru ulo na kifafa. Finalement hukubalisha hamba uka hukandza wasépare, ili twabia hindru wadzadze madawani, na mdru tsi baulisa. Mkado longoza wadzadze hausi, si je parle comme ça. Parce que ça me fait mal au cœur. Ça me fait mal au cœur, uka ntsutsaha maudu pvangu zidje zinihundre. Ntsutsaha maudu pvangu zidje zinihundre. Maudu nolole mdrumshe wangu wandru wadjuhe na masahiri na nyigangi. 4%. E téléphone, e mana ntsudjo charge, ketsu charge. Ngika, wandise direct, ika 25%. Dieu merci. Apvo mnatsahe ndrwadjina parce que niyamba apvo sayangamia. Ntsaha usamaha wadzadze wangu ndo ukana baraka. Ika tsilongowa kalima limdéranger ninyi wadzadze, ika nganyina ze fikira izo. Kamtsuelewa ya ukaya, ye sitara ya mwando, nde mwana uhundra mwanadamu, Isilamu kaye Mkomori, yasitiri ye mwana, sha izo mwandzao, ngamwandzo mredouble jeu, mhundre ukumbi wahe emdjeni, udje uhundre na ukumbi wa humu mdjini, wotsi ubinadamu ndo hukana baraka. Wadzadze wangu nimwandzao ni hasibabu Mnyezi Mungu, ngamtsaho samaha, e message nayamba, ika imtabishani. Wa alaikum salam Sara Said, ngamtsaho samaha, ika itsoka tsirongowa makalima ya mu évexeni, sha ngamdjuwa ukaya tsiyarongowa ili zi change, tsiyarongowa baada mdzadze kutsuelewa ukaya mwana tsi wa mdzima. Yazaya mwanamme, yazaya ye mwanamshe, yazaya mwanamshe, yazaya ye mwanamme. Kapvatsi yazaya ili yadja hundre shonga. E mdzadze azaya mwanamshe, e mwana djanikwa dhahabu, o wana hanyu ngwanikwa ze dhahabu, o wana hanyu wadja hundre sitara, nyi wadzadze hatru mkantsi ngamwandzao ndola za mdjini, mwende hata mwende mwangamize mwana, ye maesha hahe, mwana ikao yaka ufanya hazi yahe tranquille, yaka uyenshi dans son coin avec sa femme, wazaya wana waili, walo tranquille, we mdzadze ngono ya ukaya, mpaka mwana haho yarentse mdrume hahe yadjanulwa ni mdrume mdjini ya Latwif. Pvo bangweni kiyama ngapvo zo hamba. Womba ngoni kiyama ngapvo zo hamba. Mdzadze baada ngawona mwana kadjarenga voyou, kadjarenga bandit, kadjarenga kabila indrwadjina, sha halolwa ni Mkomori. Ikawe Mkomori kadjambala enda zahe, nguhandzo, nguhandzizo, we mdzadze ngohimo ha shari. Merci beaucoup, Aba Agape Massar. Watukufu. Mbakisha 1%, 1%. Ngamtsaho swamata mpaka dabo boum.